Habajil a hán, príosúnacht san imhá agus sa fíorne. Uair a clisianmid an fochail meánaoiseach príosúnacht, feicimid I ceann Saol áirithí taiis, dar chadas agus daoine buachta faoi slabhraí. Agus go deimhin do go leor príosúnach sin a bhí ann gach lá. Clocha fuaire faoin corp, taise, drochfollag, franca agus gan dóchas ar bith as saoirse. Ach ní raibh gach príosúnacht mar an ggéine. In áit na áirithe ní raibh an príosún faoi talamh ach I túr nó os cionn gata an bhaile. An sin bhí solas ag an príosúnach, agus d'fhéadfadh sé féachant tríd na bearraí ar an Saol a bhí ag dul ar aghaidh taobh mí de na ballaí. Paradoxically, bhí sé seo chomh-chrúlach céine. Saol a fheiceáil agus fusa bheagad go bhfuil sé lasmí de bhaint amach. Bhí aitheanna éagsúla ar na príosún, freisin ag brá ar an éráid agus an séasúr. I ddíortha an deisceart, sa samhradh, d'fhéadfadh fuair an íoslaigh faoi halamh faoisimh sealadach a thabhairt. Ach in túig na horpa sa géimre, bhí an taise agus an fuair marbhach. Bhí na daoine a cionntaigh ag crí le fuacht. Bhí a cuid éadaí flich a gánaí, agus bhí callag dó dhéanta. Beagnach nácha faoin gcéad de na daoine a bhreathnainn ní chiaann siad. Ba bhallum éirí ort sinntiús a ágáil. A bhuachas leis seo ní chailligh tú mo cuid óbhar atá le teach. Go raibh maith agat go mór, agus tá fáilte rád féachant. Bhí an príosúnacht I gánaí ina áit a bhí dírithe ar duine a bhriсе. Uaireanta go máil agus uaireanta go háan tapa. Is fiú a thabhairt faoi deara, áfach nach raibh príosúnacht meánaoiseach ina fiúnós an féin sa cíal a thucaimidé inniu. Ní raibh sé seo ina bhreithiúnas ar fad blianta ó líonra. Bhí na príosún níos mó ná stud, áit a raibh duine á chonáil roimh an tríal, roimh an gréach, nó go dtí go raibh an teaghlach in ann fuascailt a íoc. Ach fós féin, do go leor, bíd na léanta agus na hítheanta seo sna príosún an teisperas is measa dá Saol. Sa scanán seo, in seomid, cé a chuaigh taobh thiar de bharraí, agus cén fá, conas a bhí Saol léitiúil an phríosúnaigh. Ó bhia agus cada, go dtí galar agus céasa. Feici tú freisin go raibh a cuid cinniúntí féin ag mná, leanaí agus daoine cumachtacha sna príosún. Ag an deire, féachfaimid ar cat a bhí I príosúnacht do gcuaine na Meánaoise. Ní áit le fabhsú ach rabh de chách. Caibidil a dó, cé a chuaigh go príosún. Sa bhanis, ní rabhairt a bheith I do corpach mór chun dul taobh thiar de bharraí. Chuaigh daoine ó thóisirí éagsúla agus ar cúiseanna an-éagsúla go dtí an príosún. Ba iad na gadaithe bhvinití, fermarí bochta a rinne iirecht arán, éonlathe nó amad a gcuid ón bhforais a bhain leis an tíorna. Bhí gcudaíocht ar ceann de na coranna ba coitianta agus d'fhéadfadh an pianós a bheith díon. Bhí sé go leor chun cearc amháin nó boróga arán a fháil isteach I seomra dorcha mar aon leo siúd a bhí ciúntach I bhfuil. Ach ní hamháin gadaithe a bhí sna príosún. Go minic, bhí dúnmharfóirí agus godaí ann, daoine a rinne ionsaí ar conarthaí trádála agus a bharraí taistealaithe. Sna cásanna seo, ní raibh an príosúnacht ach céim géir. De gná, bhí na daoine a cionntaigh ag fannacht le bás. Crocha, díiteanna nó dúite ar an stoc. D'fhéadfadh siad siúd a chur I gcoinne an údaráis a bheith taobh thiar de bharraí freisin. Rebelliúnathe, fermarí a dardaí a lámh I gcoinne a tíorna, nó siaraní a lomh ceistena a chur ar cinntií na naoine cumachtacha. Bhí an príosúnacht ina uirlis agla. Ba fear duine a chur I príosún ionas, go bhfeicfeadh an cuid eile den sráidile nó den cathair cad a tharlaíonn do rebelliúnathe.
Ní mór dún dearmad a dhéanamh cuireanna religiúnacha. Heresy, blasphemy, amhras faoi riocht. Déitach gach ceann acu seo a bheith mar torrag phríosúnacht. Mná a cúisí as teagmáil leis an jabhal, is minic a cura iad dús I seomraí dorcha, áit a raibh siad ag fannacht le ceistú. Uaireanta níor ág siad riamhéad. Chuí fíochas isteach I príosún freisin. Cé nach raibh fíocha aige, déitach sé a bheith ag súil le seachtainní fada a chahabh taobhthíor de bherí go dtí go raibh an teaghlach airgid ballacha. Is fiú freisin a luath go raibh féarmaí ná saránig ag feidhmiú I príosún. Le líon cogaí, cura príosúnig I príosún freisin. Déitach rudarí gafa sia I príosún an Caisleán, ag fannacht le fuascailt a chaiad a deachlaigh a íoc. Bhí istead go minic go hiomlán difriúil ó chiniúint féarmar simplí. Bhí seans níos fearr acu marachtal, ach fós féin bhí siad ina ngéal gan saoirse. Mar sin, bhí príosúnacht Meánaoiseach ina áit inar féidir le gach duine bólach le chéile. An bocht a gá ag gadaíocht, ban a cúisí as tríocht, dún bhar fór agus rideire a gá. Bhí rud amháin ag caitean acu. Ní raibh is a ggéine an bheicfidís solas an laigh a ríis mar dhunne siar agus caithing. Cabaidil a trí, príosún agus ballaí. Nuair a dóna na doirse troma taobhthíor de dunne, chríochnaí an domhan a bhí éileas aige, agus thosaí áit a bhí dírithe a charp agus a spirid a bhriise. Bhí cuma éagsúil phríosún Meánaoiseacha, ag bra an réideon, ach bhí rud amháin ag caitean acu I gcónaí. Bhí siad plúchta, taiss agus gan éon champairt. Is an íomh is cáiliúla ná na príosún faoi na Caisleán agus na ballaí catharach. Conarthaí cloiche, pasáistí cuíle agus seomraí cuíle gan solas. Sna príosún seo, d'éirí an taise isteach sa chreicean agus san éadaí, agus rinne an tuisce a bhí ag sile síos na ballaí láb an uorlar. Bhí an dorchadas beagnach umlám. Níor tháinig beagán solas isteach, ach trí na scailteanna sna doirse. Uaireanta trí bhuineag bheag art faoin uaistearan. Ach ní raibh gach príosún faoi halamh. I go leor catharacha bhí príosún suite I gceataí catharach, I túr, ná I seomraí speisialta os cionn na talm. An sin bhí rochtan ag na príosúnig tholas an laigh. Déitach siad féchant tríd na barí agus féchant an Saol a bhí ag dolarráid an sráid. An rud a déitach a bheith cosúil le pianós níos éadrame dún inniu, bhí sé ina chéasach an sin. Saol na níine a bhí ag dul go dtí an marga a eicáil, go leanaí ag gáire a chlostal, agus fusa nach féidir leat céim amháin a chlocadh tú féin. Bhí na príosún de gheall garbh agus folamh. Ní raibh leapacha ná báird iontú. Bhí an príosúnach ina hadla an talamh lán, cloch uair, nó leapachan tunaí, má bhí an tád Sna príosún is measa, ní raibh fiú sin. Bhí an duine a ciúntaí a bheith ina lí sa taise agus sa lámh, nochta de galar agus de phlá. Uaireanta bhí príosúnach sláirite, ceancailte leis an mala.
chun gluaiseacht a chascarthú. Darí na canéalacha freisin leis an séasúr. Sa saoire, déitach fuair an phríosún físibh a thabhairt I dtíorta te an deisceart. Ba seo an 10 uair a déitach duine mothú go raibh na ballaí phríosún ag Meánaoise ag céasa. Ach sa gimre, go háirithe I dtíorta thuaig, bhí fuair marfach sna ballaí céime. Rói uisce a cupán, hamig análata ina ceol, agus rinne fuacht na lábha phríosúnach goram. Ní raibh ballaí an phríosún ach clocha. Bhí siad ina nuirlisí. Ní raibh siad ann chun físibh a thabhairt. Bhí siad ann chun mothú ama agus dóchais a bhaint. I phríosún chála, dachcha, stop an duine a bheith ann féin, agus tháinig sé ina scá amháin, ag fannacht an breithiúnas, bhás nó fuascailt íontach. Caibideal a cethar, gardaí agus cuacht. Ní raibh Saol an phríosúnach ag brá ach na ballaí, ná an breithiúnas féin. Go minic bhí an garda ina hiorna a cinniúint. Bhí cuacht ola mhór ag gardaí I phríosún Meánaoiseacha, agus is anmh a bhí éon smacht fíor orthú. Bhí siad ag cinne an bhagaigh an phríosúnach bála anra, nó an mbeadh sé ag fáil bháis le hocras, an gceadófidó catla go siachaanta, nó an gufadís a háil níos measa fós. I foinsí, fachamid go leor cuirsís gardaí crualacha agus éalacha. Cur go leor acu phríosúnach I leith inmhithe. Bhuail siad iad, magad ortú, nára ortú ag gach céim. Dóibh, bhí an duine a ceontaí ceontach de réir saonmhínathe, agus mar sin ní raibh tuilte aige trua. Ach bhí sé difriú freisin. Má bhí ceallach ag an phríosúnach a bhí sásta iag, déitach an garda neabhart a dhéanamh, cóta breise a thabhairt, nó fiú ligandó labhairt le na gílte. Rinne an camaléireacht iontais go minic. Bhí gardaí I phríosún an caisleán freisin ina nuirlisí cuachta an tíorna fiatach. Bhí sé ag cinneadh cé có fada a bhí duine á chanál, agus bhí a headmhaisí ag cur na cintí sin I bhéim. I cleachtas, céalann sé seo go bhféadfadh fear amháin, únéir talón, cinneadh a dhéanamh héal agus bhás daoine a bhrís an dlí, nó a chur isteach a héal. Bhí na gardaí ina síneach amach, agus na phríosún ina nuirlis chun ard a chamal. Ní mór dún dearmad a dhéanamh an gné híciliach. Nuair a chuaigh an garda isteach sa phríosún le táirse, ba an 10 duine a chonaic an phríosúnach I rí an lé. Déitach an fear seo a bheith ina heachtaire bia. Nuacht an tealach nó brethúnas báis. Déitach sé tartlo go raibh an garda an 10 gú ón taobh amuigh, agus gú níomhdach, fuair, gan trócaire. Chur sé seo na phríosúnach a bheith níos ucagní agus níos gan chabhar. Mar sin, ní raibh na gardaí ach ag fearre na ballaí. Bhí siad ina tíornaí héal agus bhás. Déadfadís físibh a thuirt úlingt ag 1 náméad amháin, agus dóchas a bhaint ag an géad ceann eile. I phríosúnacht Meánaoiseach, bhí duine ag bra chrócaire ní an córas, ach na cúpla fear aramta seo, leis na heachracha.
Caibidil a cuig, bia agus deoch. Bhí an tachars ceann de na herim is crualaí I príosúnacht bheanaiseach. Bhí rá ort céasa chun duine a bhriise. Bhí sé go leor chun bia a bhintú nó a thuirt cobic sin go raibh sé ag éirí níos léige gach lá. Ba an bunus a bhí ag bia an phríosúnaí de gná na an dú crua, a bhí níos cosúla le píosa cré ná bia. Chomála sin, cúpán uisce nó leite cuéalacha in rá cúpla grán de bhín chorca. Uaireanta íartí fiala nó éisc. Ach de gná bhí na cín is fearr don garda agus don téirmhís, íartí don phríosúnach. Chur roinnt dúine síos go raibh an bia ag gáil agus múnacha, ach rinne an tachras orthu a ihe éon nós. Bhí na cóna éagsúil ag brá an áit agus thiamh an duine a ciúntaigh. Mós rídere a gá a bheam, déitoch sé a bheith ag súil le bélaí réasúnta, uaireanta a thugad a cheallach fiú, ach ní raibh an fermer nó an gadaí ach ag fáil go leor, chun nach feige sé bás lárach. Go minic bhí acras mar cuid den fionnas. Bhí an duine a ciúntaigh ag fáil bháis go máil, ag caileanneart gach lá. Bhí an tuisce sna sa bheanais, bhí an salachar dá bhrí sin ina uirlis piamáis. Ní raibh gá le buile ná le críomh. Ba leor an duine a chur I gilín chun go dosad a charp agus a anam ag títim as a chéile. Caibidil a seacht, ciúnta beaga, pianós mór. Sa bheanais ní raibh ort a bheith I do gúnmhar fór nó I do cheamara bhuian gadathe, chun dul taobhthíor de bhearrí. Go minic ba iad rudaí a bheasamid a bheith neamhsontasach inniu, ba chúis le sin. Ba leor amad a bhailiú ón bhoris a bhain leis an tíorna talún, chun go cura cúisí ort as gadaíocht. Mar an gceanna a bhí an scéal le seilg. Déiteach cuinín ná iasc a bharú I loch an tíorna, a bheith mar thorug iad phríosúnacht. Don éirmar acras, be seo bealach chun marachtáil. Don údaras, insi a cheart agus a bhín. Dír heb chasna freisin inar curig duine I príosún as chalís bheag. GLG, bírisce, chalís a dhéanamh chustaméir ag an marcó, gan fíoch a íoc a nám. Déitoch gach ceannachú seo a bheith mar thorug cilín. Bhí fíochas go háirithe I máil, mar a dúirt an dlí go soléir cé a tsefa chorthu a nopligáidí a chomhlíama, go bhéadfadí slóg sa phríosún có fabba, agus a díc a teaghlach chas. Bhí cáráil níos déine fós ag buint le dhaoine a churisteach an eaglas. Ba lár focail measlach, cáine sagart, nó fiú gossip simplí faoi theagmháil le dríocht chun dul taobhthíor de bhearrí. Don tiúsí, ní raibh aon difriocht ann an raibh sé ciúntach nó nach raibh. Déitoch an cúise féin seachtaní sa phríosún a chéala. Ní mór céanamh nach raibh dlíthe an bheanaise an éalas faoi roinnt nua aimsearta ceonta agus ceranna. Déitoch gadaíocht bheag a bheith cáráilte beagnach códían le dúnmharú. Ní raibh an príosún ina áit chun ceontacht a bheas go cár
ach ina urlis chun agla a choráthu. Bhí gach duine éis go bhféadfadh brisig an dlí, fiú amháin sa rúdas lú, a bheith mar thorag friasúnacht. Áit a raibh fuacht agus acras léthúil. Do go leor daoine simplí ba an déine seo an rud be massa. Bhí éis acu go bhféadfadh an tád dul ina naig ag éon alm. Ba leor cearc amháin, píosa amháin amaid, gossip amháin, agus bhí an cosán chuig bun an phríosún oscailte. Caibeidil a hocht, céasag agus céisteúcháin. Ní raibh phríosún an bhainaise a gcónaí ina áit ina raibh an pianós tearanta do phríosúnacht amháin. Go minic, ní raibh an cillian ach rérá leis an rud be massa, an céisteúcháin. Agus ní raibh céisteúcháin sa bhainais ina chóra ná ina bhalartú gcóntí, bhí sé ina héasag. Bhí an dlí bunathe go mór inithe. Mar a raibh éon inithe ann, bhí an íorne le fáil ón gúisí féin. Cléideag nuair a cuireadh pian an corp, go néadú an teanga níos tapúla. Da bhrí sin, bhí arsnal umlám de bhána ag gardaí agus ag feidhmhéirí chun an phríosúnach a bhríseag. Ceann de na cín be choitianta ná rópa fabba, agus dí chó fócasú na nált. Ceann glófaí an duine faoi na lábha, ar dófaí suas é, agus an sin scúlfaí síos go toban é. Déadú na haram as na ghálaí, bhrise na matán, agus glífaí an príosúnach as pian. Me eile a bhí ann ná dó le híran. Curfaí an mítal te I deagmáil leis an grachan, ag fágáil colm agus créachtaí nach leithesú fag seachtaní. Benne úsáid freisin as céasa isce, curfaí an ciúntach faoi isce go dtí go gulfag sé a connach, nó go gurfaí íalach méideanna olivóra a ól, go dtí go bhrise an bullag le pian. Bhí mána le túla níos simplí ann freisin. Ocras, príosúnacht gan stad sa dorcadas, sláirithe leis an mala, onas nach féadfadh an duine bogag nó luí síos. Ní raibh seomraí céasta speisialta ag gach príosún. Go minic, benne úsáid as gnáceile. Ba leor cúpla uirlis agus fórsa brúdúil chun an ceistúcháin a dhéanamh ina uimhreann fíor. Ní raibh céasa ach mar bhá chun finnéithe a fháil, ach freisin léirú cuacht an údarás. Bhí gach duine a is, dá curfadíis I cuinn an dlí, nach amháin go mbeadh príosúnacht ann, ach freisin pian nach raibh éasca a seanlú. Níor tep ground freisin san úl seo. Tharlaigh sé go nádmhód an príosúnacht ciúnta nóir dhéana sé ach chun an úlingt a críochnú. Ach do dlíthe an Meánaoise, ní raibh aon tábhacht leis seo. Ní raibh tábhacht leis ach go bhuairtas an íorne, agus gur adhaí an ciúntach a ciúnta. Mar sin, níor ionan an príosún agus áit leithlisathe, ach uirlis chun daoine a bhrise. Déadach an garda agus an feidhmóthóir an cilín a athú go seomra céasta ag éon amháin, agus an duine ina créatúir brúta, ré le rudidir bit a rá ach chun éilú ón pian. Caibeidil a ní, mná agus príosúnacht. Níor tep bhná I príosún an Meánaoise. Cúi siad ann cúiseanna éagsúla. Uaireanta ciúnta beaga, uaireanta ceireacht, ach is minice a cura cúisí orthú as rud a curisteach orthú go háirithe, as altarnas dríocht ná masla. Ba leor gossip amháin, focail amháin a chaithimh ag cóirsa, chun go bbeadh ban taobh hir de bherí, ag fannacht bhreithiúnas agus pianós. Bhí giniúnt har a bheith deacar. Ní raibh na príosún dúnach chun mná a scara ó fir. In go leor áiteanna, cuireadh sna cilíní céine I conéalacha
chó salach agus chó contúrtach. Go minic bhí siad I méil forigan ó gordaí agus ó chó phríosúnaigh. Do go leor mná bhí an tréimhse sa phríosún ina céasa breise. Mí hamháin an tocras agus an fuacht, ach freisin an agla roimh cat a déiteg parlú saníthe. Catagór speisialta a bhís na mná a chur a cúisí as tríocht. Bhí siad beagnach I gcónaí sa phríosún feadh tamil gearr. Bhí siad ag fannacht go dtiocadh a seol le haghaidh ceisteachán. Ansin bhí céas a gan chun a gúirt a chruthú. An tríal uisce dó éigeantas finithe faoi habóidí agus teagal leis an deal, agus ansin an stoc. Bhí an príosún ina réimrá leis an más dómh. Bhí mná ann freisin a chuaigh go dtí an phríosún cúiseanna iompar amháin. Déiteach altranas nó briseach nóram marálta a bheith mar thorag phríosúnacht. Go minic chun sampla a thaispeáint don phobal. Dír éitiid seo bás a fháil I gcónaí, ach dág a tréimhse sa phríosún marc feadh an chéal. Tar éis dómh imeacht an sráidile le nára agus díosbeagach is anmh a déadfadíos fille a Saol roimhe seo. Ní féidir dearmad a dhéanamh freisin go raibh mná ag dul isteach I príosún le leanaí uaireanta. Cuireadh níonán isteach leis na máracha. Dá bhrí sin bhí siad ó na chéad léitheanta den Saol go dtí an fuacht, an tocras agus an tagla. Fuair na leanaí seo bás go minic, sula raibh an bháthair ag famacht bhreithiúnas. Bhí ban I príosún an Meánaoise faoi dó gan cosint. Ní raibh neartaí ná cearta a déadachaí a chosint. Bhí a ciniúnt go hiomlán ag brá na gordaí, na breithiúna, agus gasab na níine thart timpeall. Sa phríosún rinneigí ina seambaltain cé thóthéasca agus a déad faoi Saol a scríosa le cúisimh amháin sa bhamis. Caibidil a deich. Príosúnaí gestádas éagsúil. Bhí príosún an Meánaoise ina áit ina bhéiteach dúine ó héalsa go hiomlán difriúil bualadh le chéile. Taobh le chéile bhí an fermar bocht a gá ag gcod sican agus an ridire a gá ag gach. Ach cé go bhhéiteach a gcuid cileanní a bheith cosúil, bhí an bailach an dearna siad iad féin difriúil go mór. Don fermar ná don saoranach bhí an príosúnacht ina ná chuinealacha is measa. Chuaigh sé isteach I chlais fuair, áit a raibh sé ina chodla cloch flúg ná tuí múnla. Ní raibh rutar bí aige, ní bia, ná daoine a déadach a éileamh. Bhí sé ag brá chrócare na ngáardaí, agus is samó a bhí si cinealta leis na bachta. Rinne an duine seo mar chuid den meis. Príosúnach gan enam nar thug a ciniúnt faoi éon duine. Bhí an scéal difriúil donna dhúine cúlachtacha. Uaireanta cuireadh rideirí a gá I caisleán, ach níor cuireadh cá orthú mar nágadaí. Bhí siad ina ngéal luachfar. Déiteach a tealaigh, a clama agus a cóchualathe airgad a bhailiú chun na saoirse a cheamach. Dá bhrí sin fuair rideirí bia níos fearr go minic. Déadfadíos teagal a dhéanamh lena tealaigh, agus bhí a cuid cileanní fiú téite ná feistethe le mataí. Bhí siad ina príosúnaigh, ach príosúnaigh a raibh tócaí acu.
Bhí an ciniúint níos mó fós ag saoranig hevre ná ag ceamacha. Déad fadís freisin cáral níos boga a áil, da níocag a tealaigh brabúis don na gardaí ná da dhearafadís gealóntí don tócaí. Déadach airgid an clás dorcha a ahrú go ciling níos étrama, agus an taran múnla go cud fiala. Ní rá ná ó halig hevre I gcónaí I clásí dorcha tas. Uaireanta cuirigíd I seamraí caisleán, áit cé go raibh na cúinealacha deacair. Ní raibh siad I mól francach agus úrlár éirita. Ach bhí tréimhse sa phríosún ina nára, a déitich clú an teachlaí a scrís fad blianta fapa. Mar sin, nach den príosún Meánaiseach an íorne bhrúdúil. I raibh an 3 cothram de chaach. Don dunne bocht, bhí an cilinn ina bhás máil, don ridgere ina cheomre feitheamh déirí amach, agus don siarnach sever, mar heachtarocht uail costasach. Ach bhí rud amháin I cúteamas. Gach dunne beag bean stádais, chail siarse, agus bhí siad ag bra hall dunne ile. Caibeidil a 1 Ag fannacht an brehiúnas. Ní raibh an rud bevasa I príosún an Meánaoise I gcónaí, an fuacht nó an tocaras, ach an éigeanteacht. I raibh is ag an príosúnach riamh cé cho fada, agus a dannach sé taobh hir de bharí, ná cén ciniúint a bhí ann dó. Déadach sé cúpla lá a chahabhain, agus éilú 3 éirí amach, ach chomh maith le sin déadach sé lobhog sa phríosún fad seachtaní, ag fannacht forigneamhú. Bhí an tam sa cilinn ag sile go difriúil, gan úradóirí, gan solas, gan gnáthíh le húla den Saol lasmí. Leaga léhananta agus íhananta le chéile. Sa cilinn dorcha, chail an príosúnach mothú ama. Déadach gach fuam de chuais scorta a chiallainn go raibh a dheire ag teacht. Déadach gach crec dorais a bheith an nóméid a déiriúise amach, le haid ceistiúcháin ná don bharagú, áit a raibh an crothag ag famacht. Bhí roinnt ag famacht bhrehiúnas dé, ortalia, a bhí le cruthú ciúntacht ná neamhciúntacht. Bhí is ag dúine ile go raibh an brehiúnas tugta cheana féin, agus go raibh a tréimhse sa phríosún, ach an cosán chuig bás cínte. Ba an rud ba uafasí ná nach raibh isig go leor a ciniúint. Bhí gossip agus angla ina cáirte le húla. Bhí an príosúnach ina gcónaí fionraí itir Saol agus bás, gona is caitheann a theochug an deide. Bhí dúine ann freisin a bhí ag súil le míorút, go bhfalfag dunne dá tealach airgid déirí amach, go tafarfag an túdaras. Do lár príosúnach, ní raibh an príosún ach réimealach chuig an nóméid behabhachtaí, an seo pibli a bhí ina forigníomh ná ina fenós nárach. Nuair a tháinig lá an bhreithúnas, ní raibh an príosúnach ina dhuine ananid I gil dorcha a thulag. Rinneadh aiste ré in dráma a bhí díadathe dhaoine eile a scamarú agus cuacht an tíorna, na catharach ná na heiglasa a neartú. Ba léirú cuachta an turas ón príosún go dtí an marga. Bennig an ceantach amach I clúidení, go minic cosnachta agus sláirithe.
thug gortaí é tríd an tráid, agus bhalag slua daoine chun féchans an títim. Don bhaintear ba lá séire é, seo nach raibh duine bí ag irí a chalige. An marige bhí airlisí an fnós ag famacht, an crach, an stoch, úranta an ceamaisí le na chlíomh. Cheas an príosannach as cór an slua, agus bhí isaige go raibh a chiniúint inis ina ráhag. Gach glúiseacht, gach fochail, gach scráid, bhí sé mar cuid den seo. A raibh sé mar adam aige, ní hábháin an ciantach a fnósú, ach freisin, gach duine a bhí ag smaoinmh an dlí a bhriseag a scamarú. Bhí gné hóseilta ag an seo píblí freisin. Scráid an slua, rinne siad meagag an príosamach. Cha siad lámh ná clocha leis. Ach úrante, léirí dhúine comhá. Go háirithe má bhí an ciantach ina ísportach déagár, ná má tháinig sé ó na pobal féin. Ach beag beann bhuthacháin an slua, bhí an forigníomh ná an pianós féin mar cuid dhílis den Saol sóseachta. Don phríosamach bhí an námid a dhág sé an príosan mar deire na feitheamh. Go bhé an raibh buile ag fannacht leis ag an stoch, ná bás an stoch, bhí isaige go raibh an críoch ag teacht. Bhí an tam éigean ag dul I léig, agus thosaí an rud ba hábhachtaí sa bheanais. Paspántas do dhaoine eile go raibh an dlí agus an cuacht níos láidir ná an duine éonar. Caibidil cethar déag, ní amháin uimhrean. Gnéthe eile den phríosan. Cé go mbeann príosún bhean éiseacha le lochtaí lán le Franca agus taise, ní raibh siad de gánaí cosún le pictiúr uafás. In go leor áiteanna bhí na cilíní níos mó mar áit coineála ná mar ionad céasta. Ba cheomraí os tion geata na carachid ná seomraí I dúr fearre, áit a raibh rochtan ag príosúnig éir agus solas an lé. Do cheantóirí níos saibhre go háirithe ridirí a gá, bhí an príosún mar bhealach chní de chamáil go dtí go níomhí fuascailt. Déadach ridire den sáirt sin leaba, matatí, agus fiú a heirbhísí féin a bheith aige, dá bhéadach an tealach iad a tholatar. Sna cásanna seo, I raibh an cilín cosúil le uimhrean. Bhí sé níos mó cosúil le seomra déir de bhua na coineála. I caracha ina raibh an garda agrathe, bhí príosún freisin mar áit coineála gar de ghaoine measca agus trodacha. Tharlaigh sé go raibh duine éigean ag caitheamh oíche amháin ann chun measca a chaile, agus maidin duil sé an Saol cé go raibh náire I chiúnta. Caithfear cuineamh nach raibh gach príosún meán éiseach díirithe bhásmáil. Go minic hí na lochtaí ann chun leithisiú, chun áras a scara ó dhaoine, chun famacht cuairt, ná chun iad de cintiú go dtí go tíorfaí breithiúnas. Bhí na coinéalacha crua cuiteanta, ach ní raibh siad de gcónaí dín gneo. Ba thoragid bhochtaíocht, be sláintachais agus coinéalacha primitív, agus ní a gcónaí an mian le príosúnach a chéasa. A bhuaile seo, feicimiid nach bhfuil pictiúr na lochtaí meán éiseacha éon thaobhach. Nói don na bochtaí bhí an cilín ina acras, salachar agus bás. Ach don na saibhre déadach sé a bheith ina stod sula níomhí síorse. De bhuine measca bhí sé ina ráha,
agus do cheamarcach ina uirlis chun daoine eile a scanrú. Mar sin, bhí go leor aithne ag príosún Meánaoiseach, agus cé go raibh an cuid is mó acu dorcha, ní raibh gach cilín ina uimhreann de réamh finscailte. Caibetal 5. Príosan mar agla agus raibh. Ní raibh príosan Meánaoiseach ina áit inar ceart do duine a fianbreth a dhéanamh agus éireas tar éis blianta. Ní raibh sé sin ina fianós inar duiscint nua amseata. Bhí an príosan ina uirlis scamrata, ina cheomra feitheamh roimh brethúnas, agus go minic ina céasa ann féin. Rinne an fuair, an tacras, an taise agus an tagla a cuid ibre, fiú mar a raibh an garda ag ardú a lábha. Do duine bocht, bhí an cillan ina lábha máil sa dorchadas. Do duine seibhir, bhí sé ina nárú agus ag fannacht bhuascailt. De bhean go minic bhí sé ina bhóthar díreach chuig an stoc. De lamh bhí sé ina cruniú roimh am le Saol na fullingthe agus meálar. Sa phríosan tháinig gach duine beag bean stádais chun bheith ina duine bith. Ach ní raibh gach príosan mar an ggéine. Bhí leachtaí lán le franca. Bhí seomraí os cionn gata na cathrach ann freisin, áit a bhéadach an príosanach fécant an domhan trí mharí. Bhí cillaní ann inar an duine ag fáil bháis an ocras agus cin eile inar an ridre seibhir go dtí go raibh an teaghlach ag bailiú airgid. Ach bhí rud amháin a cheangailíd go léir. Bhí sé mar adam ag an príosan an duine a bhrise agus a cintiú go mbeadh agla a dhaoine eile. Sa lá atá inniu ann, nuair a éicimid leachtaí Meánaoiseacha, feicimid níos mó ná bailí. Feicimid an tagla a bhúnlaigh Saol daoine an rééis sin. Agla go bhféadach éon gadaíocht, éon ocail i conne an tíorna nó na heaglaise, éon íoch, chríochnú i gcill dorcha, áit a lá an lá agus an oíche le chéile. Agus sin a bhí sa scamáin seo. Faoi phríosan nach raibh sé mar adam aige asláinú, ach úlaíocht a bhúine. Faoin lochtaí nach raibh a gcónaí chomh dorcha le scamáin, ach a bhí i gcónaí ina náit úlaingthe agus agla. Faoin domhan ina raibh séirse an rud ba luach fearre, agus bhain bailí an phríosún níos tapúla ná éon rud eile. Go raibh maith agat as éisteacht. Más maith leat, fág ardóg suas. Go dtí an 7 uair eile.